Sal kedengma romoi khoroksa borok bini love story no tui videos namdi hunoi ano kostor sukha. Ang bono sabsaka nungni love story no lukurok no khnarna ni musuka hinke da kokborok disclosure haya hinke live diary be contact kladi hunoi absi bo maniya. Phaidingke tini ni video go bini love story no koyek ni bagi salagi tini ni video no chengla chwanung. Jeng o video go keboni mungno kagi salaya jeng chini chengno borok ni bumungno phari na laiwano. O love story go khorok tham tongo khoroksani mungka sinjo chala tei khoroksani mungka singjo brai tei khoroksani mungka amisla. Sinjo chala bai sinjo brai ni relationship kaham krengke no 5 year running cholegi tongmani. Borok ni guardian rok bo joto no silaijak nog rogo thango phaigo unglai ni tongo. But ekdin salsao ke sinjo brai sinjo chala no yakarei amisla bai tei kharlai thangkha. Ayang singjo chalake singjo brinyo naitumang din salpai sukha kol rokhaike bo thike kok sajaya ani sala tongo nung oro tei kol takai di hinui sajago. Ayang singjo chalake singjo brinyo hamjakmao kelogoi depression ok lagi belai dukho nangjak ungui tongo. Aboni 3 mani pore oke singjo bri singjo chalano kol khai sahorkha. Hello. Nang tabung ano ko phaidi. 2 hours later. Tag na tag Simon bike ya. Ano nilogit lang. Abay na line pe. Tabo koke haisi o singjo bri singjo chalano tangi yakarei kelang thangkha. O singjo chala bu belai naithok khabu khasijak qualification bo thik thak no tongo family background bo kaham no NS 200 bai bo tongo hinke o singjo bri singjo chalano yakarei ami chala bai tangi tei kharlai thangna nangkha. O ami chalani wo tamutong o ami chalani thani wo kaisa nung manai tongo abo singjo chalani thani wo korei abo ongkha government job. Bakri jaga jumi tonggo deba gelabo ham thaya tma kokong ba O sekango kaisa kok khnawo ang sorkari chakri manyani bagui se je sorkari chakri mannai rokno khamrewi YouTube videos nawi troll khai tongphu. Are obai ke je mayung blogo swisngai rokno ang sanam chugo tabok joratei je sorkari chakri mannai rokno troll bo khayako borok ni bagai kaham hamya tabok joratei video bo kaisa phanung sanamyako tei kaisa kok ang metric pass mani 5 year kana naitongkha tabok joratei kuno chakri ni bagai apply bikhayako kuno interview broyako kisakene sorkari chakri pu Norok ni bagai sorkari chakri perfect phan ngui mano but ani live ang sorkari chakri bai satisfy ingjaya bujikhade bayap song okok rokno joraman ke next video tesa kam ke salayano phiabatini ni video honke je sorkari chakri khainai rok eba ke sorkari chakri ni bagai preparation nai tongnai rok aborok ni bagai kisa chikon tite message rolayano acha beri rongke to chakri gnang chalanong ke boru sitongo aboni bagai ang norno kaisa kok sanai abono kaham ke moito nargdi Norok chakri manmani yagolo kaijak sinai rok hunai nai beri propose khaipro rogo hinke khub sabdan ke khaidi haya hinke to ang norno sekango samani ami sala haifan ongui mano are nini beri khari thangnai ta sekango to sorkari chakri ni lub bai fano nungbai phaikana aboni pore ke borok je bini agini ex boyfriend bai somai tanglai mani ham 7 jonom 7 rehenge hinai aborno muito maja ke ba khar thangnai bile tabok durga puja sok phaina nai tongkha malai leke somai je tanglai gina sini ko sarole tei bui ke bin phaima na lia na tongole hai ni tuma kuisong ni khabaksa oke lai phangno sa si formuma homak khne de Jeng benungku ni tong belai baksa buksung ke beri pat ongna ni bagai se sorkari chakri mana sinaipu akon tei lama nu giata beri roke to sorkari chakri gnang nong ke simise hamjak pung ke ba aboni bagai ni sorkari chakri hening tong ba kata नौकरी किस लिए करना है आपको लड़की पटाने के लिए लड़की पटाने के लिए ऐसे नहीं पड़ता है क्या नहीं एक्चुअली जिनके पास सरकारी नौकरी थे ना लड़के ऐसे ही पट जाते हैं इसलिए जिसके पास नौकरी उसी के पास छोकरी एकदम सही बोला हमको आती tei kaisa news ke tei pusi wana ma sungsa ko phiaba abono salanya skang ang norono kaisa kok sanai jeng buskang ni video o Q&A khaina thangui tongo norok bo je kono mungsa sungna musugui tongkhan ke YouTube ni community section ok ang kaisa post khaijak tongo ajaga norok tamu sungnai singui mano phiaba norok oro sungna musugi angui tongkhan ke Instagram phan thangui norok je sungna musugmani message khai mano phaidin ke haini hai main topic o thanglai pisnai
ang kaisa news nuka khoroksa bwri bini ex boyfriend bai miligise bini sakni nijeni bwsaino se miligi buthar khiblai khapu amsini lukurok ni kokshil chamong hamjang ma chala tong tei al chala bai kai ro nani naijak mani bagai saisu no kotok soroi thikya ya gare kaijak buri bai kaijak sala khari thanglayoka nepal tila kamini kaijak sala bai jirania bas kobra kamini kaijak buri bihik bwsai ya gare khari thanglai mani patimo bihik bwsani kothar halok no khwai temao kochok roi rohor ka bihik hamjang ma chala no khibi woi te khoroksa sala bai kaijak mani bishi koloma jorani yagulabo hamjang ma chala ni bagai sak ni bwsanya no buthanani wan sukung naharka khwai jamjura amsani omita buste bini hamjang ma chala onimes modak are abo ba ang norok no saman hai ningta age borok sikla tong pro bini ex boyfriend bai borok somai rok tanglai jakta 7 jonom 7 rehengir honai nai keni khabak se enke lai phano se hormui man phonai rok nei somai rok tanglai jakta enke borok heisoni ro walai lekhana enke kicha masa bwsai rok bai kokrok banglai khana enke jole lai chinai jole lai anke ageni somai tanglai marok muite man chinai ex boyfriend no muite man chinai enke ba boy mini life plan chap lai kelas clear jakata aboni bagai ang sorkari chakri khane siklarok no koinai norok sak no rang paisa ganang chakri ganang hwnai nai keboni oma go true love rok no sabainyan tathangdi haya hinkle norok ni sago phanung bari mistake hogaya ngai mano भारी मिस्टेक हो गया सर चाकरी मानिया सानी no agini siming ठीक ठाक खाइजां खेतो कुनु kokri phiaba सरकारी चाकरी मान या गलो काइजाक सिनाइ रख हनै बरि नाइ तुगै तंखान खेले खूब साबधान के नाइ तुगदि तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें फाइटिंग के बायब संग तिनि भिडियो गो आमसके नंग पालिसनाइ ओ भिडियो नो केबो सीरियस ताना दि ओ भिडियो एंटरटेन नि बागै स्नामजाक मनि से जिनि नेक्स्ट भिडियो के Q&A फाइ तंगो आनि पर्सनल लाइफ नि बागै नरक तामसंग नाम सुकसंगदि आं नरक नि क्वेश्चन नागिनाय आन्सर नानि ट्राई खाइनाय इनके नेक्स्ट भिडियो हाइनाय हाय मालाय लिपिसनाय Benna taridi